Яийтина тхуна кхуза отбойник. ХӀинца и ю кхузахь болх беш. А хӀинца дехьа доьлча, цул дехьа уже чӀогӀа дика шорбина дӀадахана тхан. ХӀинца хӀара вала везаш ву кхузара тахана, кхузара ваьлча дӀо гу тӀе дехьа ваккхар ву, цигахь ши-кхо тӀулг бу-кх боба безаш. ТӀаккха кхидӀа, Дала мукъалахь, кхин тӀулг болуш проблема йолуш меттиг яц цигахь, юха грейдере гӀиттина шаьрбийр бу. Бохка безаш жагӀа бухкур бу, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Доккхаш чохь йиъ хьехалги ю. Жимма Ӏадалчун тӀе некъ уьш кхочуш доьхьар. Ю Ӏин хадин дегӀ баьккхина ши Волга. Волгара цхьа 300 метр дегӀ ваьлча хьеги ю. Хьегира цхьа 500 метр дегӀ ваьлча, Тишли олуш цхьа меттиг ю. Тишли чу оцу кхо кӀотар хилла. Чопан пхьеди, дехьа риски, цхьогал бийри олуш. Иштта кӀотар чу-кх аса некъ. ТӀаккха цу дуьхьала Селет лам олуш лам бу, Селет дукъ аьлла дукъ ду. И хадин некъ дегӀ болу ГаланчӀожалца агӀор. Цхьа дуьххьара тӀекхаьчча Ӏуьллуш аьтту агӀо Зингал ю, тӀаккха аьрру агӀо Бисти ю. Юха кхин жима дехьа некъан аьтту агӀо лакха чохь Ӏуьллуш КхеретӀе ю. Юха ГаланчӀож чу йогӀуш йолу, Мотт чу йогӀуш йолу кӀотар йолчу хилани, Мотчий, Ӏамий а хадайой, Ӏоман тӀе арабовлу кхин. ХӀинца хӀара вай хьадохуш дерг ерда дукъ ду, дӀадоьшуш дерг. Дехьа хьехалги лам бу, хӀара ерда дукъ ду. ТӀаккха хӀинца кхузахь хьал мо дан, и Ӏин гой хьуна, и хьадоьшуш дерг. Кху чу хьадаьлла ахь ду, гӀешихи ду. Цу гӀешихичани иштта дӀа ялх-ворхӀ кӀотар хилла, жима, йоккха. И дӀонага вай гӀалгӀай дозанца хьа а балийна, гуьржий дозанца дӀабигина некъ бу. ХӀинца и дӀога и некъ хьагуччахь, аьтту агӀо чохь гӀалгӀай мохк бу, сехьанаг Нохчийчоь ю. ГӀули олуш, ГӀулой олуш, церан кӀотар ю цигахь, 7 километр дехьа кӀотар лаьттина меттиг ю, цхьорий уьш ю. ТӀаккха ара Джейрахский ущелье хьин чу ара ву цига дӀавахча. И дуьхьал лаьтташ болу лам Куьйра лам бу. Цу Куьйра ломо, и Мелхистехь бу и. Цуьнан дехьа басах Ӏоьхкуш Мелхи кӀотарш дукха еш. ХӀара БӀаьста лам бу, хӀара лекханиг. 2175 метр локхалла йолуш бу хӀара. ТӀаккха БӀаьста ломани, аса Куьйра ломани юккъехула а доьжуш, БӀаьста хи аьлла хи ду. Вахи со хьаста цига вон йири, дӀо ломо дехьа схьа чу а ваьсса. ХӀара Ӏин, и дехьа, и ша йолу меттиг нах бехаш меттиг хилла. ХӀинца вай тӀедоьгӀуш, и тарш гой. Цу тарш бухахь Хьехалги олуш юрт лаьттина. Аьккхи тайпа нах бехаш. ХӀокху чохь хилла Хьехалги олуш. Эцу чохь хӀинца дӀо тӀера хьахьаьжча го и. Ердичи олуш юрт хилла. Цигахь кхин дехьа кхин цхьа кӀотар хилла, цигахь бехаш аьккхи бу. Кхузара дӀайолуш аьккхи. ХӀинца аса Ӏин чухула дӀа Кей мохк бу. И дӀо хьагуш херцарш ю хьуна, Ердичи олуш кӀотар, дӀо дехьа баситехь шерача. Гой хьуна цхьа херцарш. Иш Ердичи ю. Вай Хьехалги тӀе кхуьуш ду. ХӀара малх бузехьа йолу, эккхачу йогӀуш йолу, уггар йистехь лаьтташ, Батнехи бохуш, эккха Ӏийна кхузахь. Иштта тархаш санна дӀа хӀинца Суьйранмахкахь мо ю ламанца, иштта цхьа гӀо машина тӀе тӀекхуьйсина йолуш сан иштта меттигаш. Иштта аса кепара. Иштта аса кепара. Цхьа ши террасаш, царна йина гӀишлош хилла. Иштта юккъе. ХӀинца вай Малхбалехьара йоккха юрт йолучу тӀекхаьчна ду, Хьехалги олуш йолу. ХӀинца лакха тӀехь дуьххьара хаьттича, хӀара шолгӀанаш ду. ХӀара гоьхьана пенах дегӀан дала Ӏуьргаш, оцу уггар дукха шу гӀиттина. ХӀинца бухахь цхьа гӀатта йолуш, иштта бахьа чекхъялуш. Дукха шу гӀиттина Ӏуьргаш ду. Бухахь цхьа гӀатта йолуш, тӀехула кхин цхьаъ йолуш иштта. Бухахь я жийла хиллехь, я чохь нах чохь Ӏаш меттиг хиллехь. Хьан гарехь, шен хила езаш базехь лакхала йолуш, чоь хилла, бухахь а бан даьлла, ша бу, бухахь бу. ХӀинца тахана кхузахь дерг, кхузахь баш, хьуна ма хета ца го. Со кхузахь, стохка дуьххьара декабрь баттахь хилла. Ну, шолгӀа, 31 декабрехь веара со кхуза. ХӀара къо дизина а долуш, чӀогӀа дика хьагора. ХӀара дӀабоьдург, хӀара пен бу. И тӀехула дӀадоьдуш пенаш ду. Цу тӀехь иштта гӀишлош лаьттина. ХӀинца лакханиг цхьа ярус йолуш, хӀара шолгӀаниг, шолгӀа йолуш, иштта террасное расположение хилла кхузахь хилла йолу хӀусаме. Иштта тарх, тарх тӀелетта. ХӀара хьаболу шериф. Цигара дина ша берг пен бу. ХӀокхуьнан коьртачу агӀор тхов, шина гӀатта юккъехь йолу перекрытие. ТӀаккха дола деш ца хилча, тхов галбала цхьа сезон тоьа. Хьалха заман чохь, хӀинца карчорг олуш хилла вай, аса тӀулгаш цхьа горга тӀулг, догӀа массаза догӀу, цу тӀе йиллина цӀенкъа йолуш, цу тӀехула тӀулг карчбеш, и тхов цӀенкъа таеш хилла. ТӀаккха вай цӀера дахана заман чохь, и болх бан стаг ма ца висний кхузахь. Тхов бугӀуш хилла, тхов боьхча пенаш юккъе лазарш оьхуш хилла, лодуьллуш хилла, дийнахь деш, буьйсанна гӀора деш, шано дӀасатоттуш, иштта яхана хирш. Кху хи царна, кху Ӏин чохь, жима а веш, ердийчу, кхин а лакха а веш, эвлаяъ, лакхкей, лахкей, шунда, боху, иштта меттигаш хилла. Нах гина суна, бая? Хьамма суна, нах гина. Ларлуш хилла, Шериф. А? Цига чу муха дуьсу вай? И юха дахана, ахьа дисина, чу дойдур вай цигана. И да мегар ду. Аслан! Ларлуш хилахь. А? ДегӀан воккхача халхай. Лах чу вуш шу? Со да чу вай, чу ма дилиш. Экам ичу. Херцан лакха чу игӀан йош. Херцан. Даккхи тӀулгаш тӀекӀал хетта. Гиса къовлела. Хьехалгехь ду. ХӀара юрт лаьттан меттиг ю хӀинца. Иштта дов цхьана неӀархочо йо делас беттан пен болуш дуьхьал йоху тӀе хьалдойла вай. Кху тӀехь хӀусамаш лаьттан меттиг ю хӀара. ХӀинца и хьагуш ма йда. ХӀара хьагарехь нах Ӏаш заманчохь ца хилла хила там бу хӀара сурт иштта. ХӀара лакхаран я чхьанаш шу а хилла цхьа жимма меттах дойла. Хьеха яьлла кхуш хӀинца. Йо меттиг шо дӀадуьйладелча, бухалахьа йоккха, цхьа 60 квадрат хир йолуш чоь ю, хьех ю. Дуьхьал беттан тӀулг пен болуш. Лаххул чу вогӀийла ю цига. Вай Дала мукъалахь, йоккха шу дуьсур ду, вай шина хьакъост кху шу ваьссина, кху шу дуьсур ду кху хӀара. Эккха чу йогӀуш, уггар малхбузехьа хилла йолу котар хьехалге ю-кх. Кху шу дуьсур ду кху Дала мукъалахь хӀинца. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала мукъалахь. Дика бара. ДӀабоккхур бу вайн юкъара. Буха ког хьалаца страховка схьа вуй цигахь? Ши оператор ву. Так, тӀулган ларлур ду-кх шу цу бухахь. Хьан дилиш та, со бадеш, Осман, йодолиш. Ва, лоба, шен бу хокку шен. Ва эс дия шу да, ма. 10 метр хир бу, дия дол. Чу диссан иш да. Эс та чу диснир вай. Вай, догахь пен бу, вай, хьалдел. ХӀара пен бу. Иштта бу тесна хьабехка кхой. ХӀинца ас чу дисса ду вай. Ас чу йоккха хьех. Ас бола. Дера реза хуьлу, Аслан. Цара и чу документаш полный, моя компьютер забитый. Гусиным шагом. Аслан, йити Саратов, хьакхийти тхо, тхоьцани, хьаэца тхо. Эца, ца вала ма хьуна со шайцани. Айлах дӀа оьху хьуна. ХӀинца цхьанна бехк белийла дац, и ши уже балгӀа ву, цуьнан ца лелаш ца волу. Виш буй, виш. Цаьрца къаьстина деза. Царца хӀокху тхо хьуьйран ду, къаьстина. Шериф! Иштта. Вроде итт хьуьйран. Иштта. Вроде итт хьуьйран. Аха, йоккха. Аслан. Шериф. Шериф. А тхоьца валай, цхьа суд токкха дара вай кхуза. Цхьана Ӏаьнан тӀехь цӀа веана, хьошалла веача, соӀниг ватара цхьа доттагӀа ву, марталге хӀорш шиъ ву, и Ӏалх бохуш вуйла, дагавогӀу со хӀинца, юьхь-сибат дицделла суна цуьнан. Шаьш цӀа доьлхуш, тӀаьхьа тӀустар ду баш. Кхузахь хӀинца хӀара цхьа более капитально ю ду-кх, хӀунда аьлча хӀара гуш бу-кх вайна хӀинца. ХӀусам чохь беш ма-хиллара, аьрда богӀам санна иштта тӀулгаш тӀекӀал деттина. ХӀара лакхара тӀулг чу ца божийта. Иштта чӀагӀо йина. Иштта и ши пен тӀулг боьттина бу. ТӀаккха хӀун йоккха йолу жийла ю-кх хӀара цу заман чохь. ХӀинца цунах йоккха нах, хӀун чӀогӀа пайда оьцуш хилар бу-кх. ХӀуй вара цхьа баш шайн доцчунна тӀе а ца гӀерташ, шайн кога кӀел дерг, куьйга кӀел дерг, куьг тӀе кхоччехь дерг хьа а оьцуш, цунах пайда а оьцуш, цунах иштта гӀишло еш, шайн оьшучу хьелаш тӀехь, муьлххачу хьелашкахь иза использовать деш, иштта цхьа йоккха Ӏаламах дӀа а Ӏебелла, шаьш йоккха Ӏаламан бераш хиларе терра, Ӏийна-кх кхуза Ӏийна болу нах иштта баьхна-кх уьш. ТӀаккха хӀинца аса арахьа гина хир ду, иза схьадогӀуш шуна гина и. ТӀаккха хӀинца цхьаъ, шиъ, кхоъ терраса ю хӀорш, хӀинца вай дерг шолгӀа терраса ю, аса тӀехула дӀайоьдуш кхин цхьа терраса ю, иштта гӀишлош лаьттина. ГӀишлош а, иштта хьехаш йолуш. ТӀаккха бухахь а иштта хьал ду. Иштта херцарш ю цигахь а, нийсса ахь доьдуш, дукха-дукха хьалха дӀа. Цу тӀехула дӀайоьдуш, вай и Салаз тача олуш долу, и шуьйра долуш некъа тача ду цигахь. Иза иштта дӀа а доьдий, дог, мизар корта болчу цига ара а долий, тӀаккха хӀинца хьо дукха тӀехула дӀавахча, аьрру агӀо, аьккхачу, коьжвинчу, дог, ткъуьйста, вовга, массанхьа чу вуссийла ду, серле тӀе волийла ду цигара, тача, цхьацца тачанаш дӀа а оьхуш. Аьтту агӀо Ӏин, иза гӀиший хи долу Ӏин ду. Цу Ӏин чухула дӀа иштта аьккхи а Ӏийна, кей а Ӏийна, тӀаккха цигахь ялх-ворхӀ отар ю. ТӀаккха иштта дукха тӀехула дӀадоьдуш долу коьрта тачи тӀера, аьрру агӀо аьккха чу дуьсуш ма-хиллара, аьтту агӀо кемах чу дуьсуш иштта некъа тачанаш хилла кхуза. ТӀаккха и кемах а хаго, де а болий, дехьа мел хиста, хӀинца йоккха хьалхаш дӀайоьдуш тача ю, и тача цхьоре йоьдуш хилла, тӀаккха эца гӀулой лом йоьдуш хилла. Иштта дӀай-схьа шайн гезгмашнаш санна, динара тачанаш а долуш, дехьа-сехьа Ӏаш долуш шайн гергарчу нахаца уьйр-марзо ца хадийта, иштта и тачанаш а даьхна, дӀай-схьа тӀе-тӀе а оьхуш шайн дегӀаний а дӀадеш. Иштта хӀокху кепара гӀишлош а еш, хӀокху кепара меттигаш еш, йоккха лаьмнах пайда а оьцуш, хьанал рицкъ а доуш, Ӏийна-кх кхуза Ӏийна болу нах. И мацах бочки чохь висина гуьржи санна, сан юкъахь ма вислахь. ХӀинца хьайн телефон тӀе фонарик латий дӀасахьажал. Шуьйра юй? Ю, паргӀат чу а лелалур долуш. Гена дӀа юй? Собар дела. Алло. Хьала, хьала бе. Алло. Алло. Амри. Лаьций? А, дай, дай. Е. Нормально. Осман. Ай. ХӀинца хьо хьалхавала веза. Вай шен хьалхавала веза. Накъостий. ДӀа чу бахана са. ТӀаьхьа чу ца вахча. Вер вац цо. Хьан чу вуси? Ох, шу. Хеза, 20 метр кӀоргам йожуй. Кхин хила ира яцер. КӀорг боху шу. КӀорга ю. Кхин дӀа ма ю вай. Аллаху акбар. Бисмилла. Юьйциг ама. Йоккхий? Таво куртки дуй? Цхьаъ бен хӀоттур вуй? А, боли. Чу херца метка, шу тийш ма. БогӀанаш долчу хенахь. Аллаху акбар. БогӀанаш долчу хенахь. Аллаху акбар. Уьш? Чо дика ю. Иштта хьалабевлла вай накъостий. Ой, Ӏийса. Готти. А, довш цигара. Хьалаваьлла ши Хизар. Эслер чу гена вац ши. Гена вац. Дела. Ма меттиг юра. Ма меттиг юра. А, яхти. Яхти. Ӏийса. ТӀера чу вуш шу ши. Османин сел ву? А, тогар хилийта цунна, ког мича гӀортуг ву? Кхин мича кхача валаро? А, ба. Кхин еха мел хула хазма, хӀинца дӀакхаьчча хета. А? Ачча кварту безби. Иштта. Хьала я фотоаппарат. Яла езар хӀинца. Хаарш до хьоьга, Хизар. Яла. Ой. Шериф, хьо чу ваьсна? А? Ау. О, юкъе хьалавола я? А, а. Хьалавола. Давай, давай, давай. Из бух чу вална я? Сел тӀе туху, Осман. Осман, и сел тӀе туху. Худир дон я. И хьалаволуьйтур ву Ӏусман шен иза эций. Охо, озна лелар вац со сан. Оператор ЧГТРК Мадаев Осман. Застрял, Винни-Пух. Супер экстремальный хьолехь съёмкаш еш ву хӀара. Во. Хьажал. Премия. Осман! Им хин йоцу. Бодек ала, хӀара сан дерг хилла? Вай лелаш хуьлу хӀара сан доцуш хӀума маца хилла. Ай, бух чу хилла ши? Ца хилла де? А кху чу? Осман! А. Осман, иччу ерзи. Я щас залезу. И бовла. Ну, там обвал, что тебе там? Я что, ты что, юкъ вахч просто, ишти. Айса, хьавола, ца оьшу. Хьавола, ца оьшу. Ца оьшу, ца оьшу, хьавола. Хьавола, ну, тихо. Всё. Хьавола. ЦӀенош хилла-кх, масал дина. Вай, къийса ду-кх. Эккха юхара. ХӀинца хӀара иштта дӀа, йоккха басах. Дог дӀакхаччалц хӀара ткъист бохуш кӀотар лаьттина цуьнан херсарш ю. ХӀинца и дӀо хьагуш, бусалба Ӏелла наха дӀабоьхкина кешнаш ду вайн. Ткъа меттиг ву тӀехь ду даккхий кешнаш. Кхузахь хӀинца Батнекъий, Ичнекъий бохуш хилла, Ичнекъий церан иштта декъаш ду уьш. ТӀаккха хӀинца дӀо кешнаш гондахь сетка а тоьхна чудерзийна цара. Сехьа цхьа иттех каш ду-кх арахь дисина. Иша хьалха Ӏеса динехь, иштта цу хенахь хилла бу аьлла ду. ТӀаккха иштта цӀена чухула ахьа вахча цигахь кхин а кхел долийна кешнаш хилла вай цӀера дагӀале, цигахь дукха нах бац дӀабоьхкина. ХӀинца хӀара лаьттарг Чопан-гӀала ю. ХӀара Чопа а хӀинца кхара хьадийцарехь йоккхера уьссалгӀа, уьтталгӀа да иштта хилла, генара хилла. Кхин генара хилийта теша моьттуш ву со, мекхана билггал хавадина ца хаьа, денин дика хуур дара, Батаев денин. ХӀинца кхузахь цхьа шеко а йоцуш, дукха хьалхара хӀума ду кхузахь дерг. Иза меттигахь, цхьа йозанаш ду. Церан сурт яьккхина, вай академин наукашкахь ву-кх археолог Исаев Султан бохуш, цунна дахьийтинера аса. Цо уьш сразу Гуьржехь волуш цхьана хьешана дӀадахьийтинера. Оцу салазный знак шу яхкана или же йоза ду аьлла. Вукхо элпаш ду уьш, старогазинский алфавит, хьалха заманчохь вай лелош хилла. Цу йозанца дехкина элпаш ду уьш. Хьалхарниг э, шолгӀаниг ой, кхоалгӀаниг х. Йоза ду-кх хӀара хьалха заманчохь вай леладеш хилла. Шира, гуьржи, гуьржи. Цара цу йозанца с 5 по 11 век пользоваться деш хилла боху. Хьуна дагадагӀахь, Домик красавицы яри, цу тӀехь каш, кор долчохь, цу уллехь иштта доккха йоза ду хьуна. Гуьржий, элпаш царна язйина. Иштта хӀума ду-кх. ХӀара лаьттарг Чопан-гӀала ю. Дониг муха хӀиттина гӀовга? Чопан-гӀала ба? ХӀара Чопан-гӀала ю-кх хӀинца. ХӀара дийцар муха ду хьуна аьлча, Акхмер хилла аьлла ду, Акхмере виъ кӀант хилла аьлла ду. Итарри, Эрзанни, Квас-Квасси, Чопи бохуш. ТӀаккха хӀинца и Чопа кху сехьа ваьлла, кху агӀо хиъначух тера ду. Догу Кишти олуш меттехь Чопан пхье а синцарах. Иза кӀотар лаьттина меттиг цигахь гӀаланаш йолуш. ГӀали херцаш йолуш. ХӀара Чопан гӀала олуш ю-кх. ТӀаккха хӀинца кху ткъуьстара кху агӀор хьабевлла болу биъ-пхиъ некъий бу уьш, биъ некъий бу моьссина уьш. Йоккхара, массара а уьш йоккхачуьра хьабевлла. Общий предок ву, кхучуьра араваьлла ву цаьрши. Иштта хӀума ду, гуьйна юкъа раствор йолуш. Онда болх бу цига бинарг. Пенаш мел там ду. ТӀаккха корра хӀинца вай гуш йолу, вайн стандартно, вайн хӀора дийнахь гуш йолу, и дехьа гӀаланаш хьаьжча, церан кегий хуьлу-кх и кораш. Доккха кор долуш. Ткъа ша кепара бина болх бу кхузахь белла. ХӀинца кху тӀера раствор эцна, анализ яьккхина шаьш бахара Дени. Батаев Дени бохуш ву. Йоккха Чопан тӀаьхьенах волуш ву. Батнекъе. Доктор Кирдийский. Анализ яьккхина цара, состав, из чего состоит, ша дерг билгалдаьлла ду-кх вайна уже. Иштта хӀума ду-кх. Йоттар бан хӀинца. ХӀара гӀала аьлла, гӀалин йоккха а яц хӀара, бӀенна жима йоккха ю. Но бӀов, и дог Нашхахь йолу, Хьижикахь йолу бӀов ю, Анзори виситта бӀов. ЭгӀмарзан, Лабазан гӀаланаш лору цигахь йолуш бӀаьвна. Иштта цуьнан кеп ю кхин ег. Иза иштта размераш йолуш ю примерно. ТӀаккха хӀинца вай нашим пониманием, дӀонаш ю гӀаланаш. Цу гӀаланаш размер дуккха яккхий ю кхарал. Размераш кегий ю кхин, иштта цхьа полубоевой хилла кхин. ДӀонаш бар волуш ю, цхьа шеко йолуш йитина хилла, чӀоту вуха йитина хилла, бар волуш ю. Ӏиналла дийа гуш ерг и вовг ю. Цхьаъ бу, цхьана де хьабойла а бу, дукха гена бовлий. Ну, и шайн некъешкахь бекъабеш, уже шай-шай кешнаш доладеш хилла кхара. ХӀинца дӀо кешнаш гой хьуна, долеш долу. И дӀо цхьа раздел чурт гой хьуна. Доккха чурт, раздел. Ичи чурт олу цунах. Ичи некъий олуш бу кхарна юкъахь хӀинца, ичи церан предок ву и. Цу тӀехь тахана гӀалгӀаш шай ю бохуш йолу и знак ю хьуна цу чуьрта тӀехь. Кхин солярный знак ю кхунна цу чуьртехь. Ткъа и дӀо лаьтташ йолу гӀали хесташ, и оцу угол санна хьалабаханчу пена тӀехь. Цу тӀехь йогӀун и знакаш, кхин солярный знакаш ю кхечу кепара. Иштта хӀума ду, хӀинца дӀо кхузахь, хӀинца и дӀо лаьтташ дийна йисина, дика йисина ю гӀала. И дӀо лаьттарг гӀала хилла, хӀара гӀала хилла, кхин дехьа кхин цхьа гӀала хилла, эццигахь кхин кхо гӀала, пхиъ ялх гӀала хилла кхузахь вовгахь. Иштта жима тӀулг буьллуш, боккха тӀулг буьллуш. И клад кӀезиг тайпа нисъяр. Дика элча дешар волу шен га ца гича. Елар яц цаьрга эс тайпана. Хьаьрк иштта хьал, иштта хьал кхуга а долуш. Иштта, иштта, иштта кхо хьаьрк. Важа лахарнаг хӀу яра? Лахарнаг иштта хӀама ду хӀара. Хьалнехь дац, хӀокхузиг хьалдирзина, кхузахь хьаьрк ю иштта ду. Иштта хьал. Иштта хьалъеана ю хӀара. Иштта. Кхо га дуй уьш? Кхо га ду. Лакхарнага? ХӀара иштта хьалдалийна ду цигахь. Малх буй лакхарнаг? ХӀара малх бу. Го бу. Иштта кхо га ду. Иштти, иштти, иштти. Кхо га хьовсийна долуш дийр. ХӀокхуза чу хетарехь шиъ дӀавоьллина хӀинца хир ву. Цхьаьний цӀунаши чуьра тоьхна хӀинца хир ву. Эккхахь ду вай хӀинца. Вовги олучу метте кхаьчча, юха яккхий гӀаланаш йолуш меттиг хилла ю хӀара. ХӀара шен кешнашкахь вай ду. ХӀара доккха чурт ду, Ӏаламат чӀогӀа. 4 метр тӀех эккхаш. Герга иштта. Иштта дустарехь. Хьаьркаш ю массо а кепара тӀеэттина хӀокху тӀехь. ХӀара солярный знак ю, хӀара йиллинарг. ХӀокху лахахь иштта хьаьркаш, шайн иштта хьаьркаш йолуш ду кхарш. Шира кешнаш ду кхарш чӀогӀа. Йоккха гӀаланаш йолуш, йоккха юрт лаьттара меттиг ю кхара. Куьг тӀе а дуьллу, обводить деш ма хилла цара первый. Цхьа йолчунна тӀехь мел даккхий куьйгаш вара. Правый лахарниг йоӀе куьг ду ма аса. Вайн. Хьажа и некъ. Ца, ши, кхо, ви, пхи, ялх.